Lan şerefsiz. Ticari sağ çek lan. Bana mı diyorsun? Evet sana diyorum sağ çek. Abi ayağımına koyayım. Ya var ya. Abicim sen çeker misin? Abi Hay Allah'ım. çocuğa yeni oyuncak alıp Abi çok eğleniyorum şu an ya. Her şeye basasım var. Bak mesela sana özel veriyorum bunu. Ya şu sondaki nasıl yapıyor amına koyayım kısmına çok gülüyorum ya. Nasıl yapıyor amına koyayım? God in Flames 6. ayı kutlu olsun, doğum günün kutlu olsun. Şeyi açsana abi. Şeyi kaldırdım. O yok şu an ama bu var. Dur bakayım. Sen seversin. Abi. Herkes öldü. Herkes öldürür sevdiğini. Hadi yayın. Sen yayında değil misin oğlum? Yayındayım. Niye yayındasın? Ne bileyim abi, bir deneyeyim dedim Twitch nasıl bir yerdir. Dene bakalım. Zor yerdir. Evet direkt oyuna geçeceğiz. Bunların halı sahası var. Bunların diyorum çünkü kıskanıyorum. Adamların beli sağlam. Çok severim futbol. Soundpad değil abi. Dur ben bir senin yayınını katletmeyeyim. Yeni girdim bir konuşayım bir geliyorum. Stream Deck abi bildiğiniz. Stream Deck'e şey dayadım. Neydi lan, Voice Mod muydu? Ha, programın adı Voice Mod. Şu bak. Ya biliyorsunuz lan yıllardır herkes kullanıyor. Yeni bir şey değil yani. Ne bu? Buradan. Ay Elren var çok yakışıklı ya. Çok yakışıklı. Bak istediğini yaparsın. Tın tananan tın tananan. Ay bayılıyorum ona. Deneme bu ne bunu geç. Katedral. Katedral. Puh! Yankılanan. Neyse. Aa bir de bu var, Tetris. Bu sevdalardan gözlerinden bakan yaşlar yenerse bir gün seni bana yar. Ezel bu. Neydi? Ezel'in bir şarkısını söyleyin bakayım bana. Neydi? Ezel'in bir şarkısını söyleyin. O Tetris'in sesini şey yapıyor. Kafamın peşin... Geceler kafamın peşindeyken yeah. Felaket. Alo. Dur lan bir dakika lan, beni Kemal aradı. Ayıp oldu çocuğa, dur ya. Çok şeyin zamanda aradı. Tam trollüyorken aradı. Bir insta. Seri bir insta atalım. Oradan da haber verelim. Tipimi sikeyim. Bu ne, yeni duştan çıktım da hep söylemez. Ay. Ototune. Şehrimin tadı bu ototune değil. Talkbox. Ama niye arkada sabun var? Bu sabun değil lan, bu şey. Eczanelerden alın bak. Antibakteriyel de değil. Bu virüs öldüren işte el şeyi. Kafam gitmedi şimdi. Kaydır gel. Lemon. Tayfi. Tayfa. CEO Fırgızlar. CEO Fırgızlar. Oğlum hayste yazmayın lan, çoktan çektim ya. Üşendim valla.